Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 2. Kanayon kuma anapakumbaba kayo, naanos ken nasingpet. Ipakita yo ti ayat yo, babaan iti panagtitinulong yo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Kinapudno ken biag. Layla, apay, di mo ka din nakita ni Conrado? Nakita. Kasta launay ti isam na kan ka Oray la nagpayapay akas la kandidato. Marurudak. Bigbigat. Ngam addakit din itiigid ti kalsada. Ay, pakarurudam ko ma. An-anwan na kaya. Inisama na kalaang mat. Apay, dakas ka di dayta? Marurudak nga rod. Aguray ka. Agar-aram ka dikan ka? Saan na? Apay nga rod, akas taunay ti isam na kan ka. Sika siguro ti ararman na. Oy, nagagat ni Conrado. Di mo tagtagibasitan. Nagagat day jay. Asidakan kwa na ti swerte. Ituloy takit din ti Magna. Amangan numala daw tapay ije first trip a jeep. I love you, Layla. Ayatan ka unay-unay. Ne, insan. Ah? Anya ka di daytang ibagbagam. Kwa, nakaluto ka ninsan? Dandanain. Imposible nga tanga ayatan nak ni Layla. Ni Layla. Di mangup opisina akalugaran tayo? Wan, di atidog tibok na. Ay. Ay, Ano pa yan nagkatawa ka ngay? Kaya't nakaayamat day jay. Kat gardinero ka laang. Manano kumangay. Apay, gaputa gardinero aklaan. Saan ako na maibagay ti mangup opisina? Ay na, insan. Agaram ka langan iti sa bali. Iso nga rod tibit pitik ti pusok. Saan kayo nga rod nga agbagay? Ay, anya maten ti kastoy agasat ko. Ay na, nabsugak manen. Nagmayat ti maturog no kastoy nabsug da tao. Uwan nga rod insan. Manok tumanon at tigatangam asidaan ta. Wen, basta mulaan ta itilaya da ito yung garden ta. Laya amin? Katwa na. Ito naglako ta. Agbingay tantumay. Wen, taday tati saritaan ta. Ngam siyempre, kapot akukwak da ito yung daga. Dakdakal matibingay ko. Wen, amok day ta. Ay na, ikasar kong tumatan ni Layla. Ay na, insan. Ah? Saan ka unay nga agarapaap itikas ta? Nangato unay day tang arapaap mo. Saan ang mapasamak day ta? Ne, apay din na saan? Saan akas kan kati type ni Layla? Kontrabida ka matinsan. Sige, agi na natakid din. Apay, agar-aram kanukon ka ni Brian. Ha? Nagkunamanan. Kano iso ti pagtutungtungan da di takanti na idinapanak gimatang itirikadaw. At apay kit dinangibaga a boyfriend maun. Unay matdagita at chismusan. Ay so, saan ka man nga agindi de si Kalayla? Kan itapay lang, ibagbagakan ka asaan anasaya at atao ni Brian. Tila ibagbagayo mat, nanang. Pudno mag. Anya ti trabaho na. Anya kumat bibiyang ko ngay. Awan, day talamapan makibarbarkada ter aramiden na. Tilan tumat nga min bibiyangan yo. Ay naanak ko, nagado di taabab baro apag paarumam saan aday di Brian. Udno anapurma kan gwapo. Nga mapakan na kaayati kinagwapo na. Ay na, nagpudot insan. Isardeng tapay lang ti agmula. Apay nga isardeng tangay. Ituloy ta Kita man, nakangis-ngisit akon. Apay, kayat mo ti pumudaw. Ah, Saan nagwapo tinapudaw alalaki.
Nung napudaw ka, ibagada bakla ka. Kastaya. Apa, ibakla ka? Saan na? Malalaki ah. Matlagayam. O sige, ituloy ta kiti tagmula. Nalawa pa iti mulaan ta. Ay, nagngina amin ang agagatangan ita panawan. Madaya nga minalaka ita panawan. Iso ang nagswerte dagiti nalawa ti dagada, tagmulada, at da kwartada. Nang runa ano matsambaan dati nangina aprisyaw. Imbag nga rod ni Conradaw tanagagay, mula. Nalabsak man idan iti kasinsin nangagmulmula iti tawid na adaga. Ay naglawa di mulmulaan da. Kasta ati baro. Apay nga rod akita anak iti kasta, nanang. Ti kayat ko lang, agamiris ka na imbaga na ka. Anya ti amirisek. Jay is-istoryaan mikin ni tatang mo. Anya nga min ayati is istoryaan nyo. Ni Conrado, nagagata baraw. Nalawa pa iti dagana. Nagpaaram ka, nilaangan Conrado ti pagpaaramam. Matanawak to pa'y ti alipuspos na. Anya lang mo, jay height na ngay. Saan akasta ti pagibasaram anak ko? Di ugali ti tao Wan, ni tatang mo. No imbasar ko ti langana, pagkunaam agbagay kamak. Ay, bakit nagtal na ka, mamay? Saan agwapo ni tatang mo? Na. Ngam, nasingpet. Aging gamot ita, log paplata ti agong na. Nay, Ang kita anak ko. Ti anak talakay o. Namin anon anagmiyos dito'y lugar tayo. Anya aya ti kayat yung nga ibaga, nanang, tatang. ay, kwa, ti kayat mi nga ibaga ka ni nanang mo. Ay, sika man lamang ibagan, bakit? No agaram kan ka ni Conradaw, wun adagusan. Anya? Naglawa ti dagana. Nagagat pa'y abaraw. Oh! Pakawan. Uray jak makias-asawa, no isumot laang ti pakiasawaak. Nadamag mo ka din? Saan pa'y? Ada ka no gayam na si kugan ni Brian abalasang kita bagatan. Manan. Kat no na ipadamag idi nga da nasikugan na ijay laod. Ita, ijay manan abagatan. Wen, kan uray ka no dita daya. Amin samatan a direksyon, adda nasikugan na. Saan ka di nga agar-aram kan ka? Agparparik na laang ijay Facebook. Pasaray aghay. Kat, hello, kunakmat Saan ka mamatpati kan kwa na? Ay, nagadugayam ti babae alino ko na. Kat saan kan arumba nga agpaaram kan kwa na? Apay ay nga agpapada kayo iti ibagbaga kada tatang kan nanang ko. No para kanya, nasaysaya at laangan ani Conrado ti pagpaaram, ma'am. Talaga akas laka kada tatang kan nanang no agsasao. Agkikinupya kayon samot iti ibagbaga kanyak. Agpapada kami laang amangisak sakit kan ka. Ay, agasam na ito. Naglawa at imulayo alaya Conradaw. Ay, awan mat ngamin aramidan may. So nagmula kami na iti kasinsing ko, tata. Nung nangina ti presyaw ay nasiguradaw. Instant millionaire kaan. Dahil tatera pa at insan ko, tata. Sapay baro ka pa ay. Anwam to nga iti kwarta. Ay, kuha, tata. Mga sawan to kanu. Ay, apay adan nubya. Ay, kwa, tata. Awan pa'y nubya na. Ngam, kursunada na ni Layla. Ay, tay balasang ka, Uwag, tata. Ay, Insan, agtal na ka man dita. Tata, mabalin ka di nga arman na ni Layla. Nita, yad adda nakit din. ay, kiagaram kalata barok. Ah, Kasken katikayat ko ang makaasawa iti putot ka. Nagagat ka ngamin kahit. Nangag mo, insan. kwa, tata. Maragsakan anak hanggang iti day tanga imbagayo. Hanggang mabainak sa amangaram iti anak yo.
Nanang, apay adito'y pay asidag ti balay ti pangipat-patakderan da iti day tadakkel a balay. Kano ginatang dangaminan day tanabayagan abakan ti adaga dita. Nagnginamot ngamin ti panangilako iti akin daga. Kat asino nga'y tinakaiturod agim matang iti day ta adaga. Ni Conrado. Ha? Adda kwarta day di a tao? Anya ti panagkunkunam kin ni Conrado. Gapula ang takas di abasit a lalaki awan kwartana. Kat asino nga'y akim balay iti day ta ipatpatakder da dita, nanang. Asino kumapay nga'y? Balay na Ha? Kabailan na? Adda kwarta na apagpatakder na iti kasta kadakkel a balay? Ada kita umot adagiti tawan na. Puro sarmain ken puro tiles ti datar na. Ay, kasta ti dream house ko, nanang. Nagagat ngamin ni Conrado. Awan apulos bisyo na. Kan nasingpag. Anya pa'y latibirokan nga iti may sa ababae itikas kan kwa na. Ay, napudpod manen ti swelas ti sapatos ko. Gapu iti binigat kan minalam apan nagnata mapanagtrabaho ija ili. Ay, kat, ano sama? Awan mo't nga rudlugan ta. No aglugan ka mo't iti tricycle, ibagada ng arkila. Kano ituluda ka, sa nga gaso ti may sa tao. Iso ama ibus ti sweldo ta iti pasahilaeng. Ay, nagbasit lang arudan ti sweldo ta. Ay, kaano nga tangamin aya ama palawa, kan maipasemento to'y nakaililat a kalsada dito baryo tayo. Ay na, bakit tanto una yun? Saan to pa'y laan na palawa kan naipasiminto da ito'y akalsada? No, adala ko maagaram ka data nga dalugan na. Di mon arapaapon da ita. Mala, partakan takit di timag na. Ay, panawan na taman ng jay first trip a jeep, ije paradaan. Insan, saan natansamot ang nakita nila dito'y nakatakter? Saan ating maliyaw? Agap-apurang amin, tamala daw dan iti trabaho da. Amo na nga tan ti plano? Si kapay lang mo tinang ibagaak. Kasano kumaamaamuan na ngay. Ay baga mo na. Kunan nanto pa'y ngagpaspasikat ak. Day ta ti rumbang aramidem. Agpasikat ka. Tapno kayatan na ka. Sa anak mo't nga roda napasikat a tao. Simpliak lang nga gardinero. Makita nanto tilugan agatangem. Jack Lamon. Itulod konto ni di opisina da. Ay bakit? Nagdakilen abalay day taadda iti abay tayaw. Ay uray lag sakit titengid ko amang tangad. Asino nga'y nga tatikadwa ni Conrado nga agyan di tatakkel abalay na. Kaya asawaan nanto Nanang, tatang, anya tikit kitaan nyo dito'y. Daytoy nagtakkel abalay ni Conrado. Ay na, isunsamot tayo ti kapintasan abalay dito'y ayan tayaw. Sigurado kayo, abalay na dayta? Ay na anak ko, agdwa-dwa ka pa'y laang makin ni Conrado. Naglawa ti garden na. Nay, adan sa lugan asumungad. Ay, Kasla ka barbaro alugan. ay dayan. Sumrakmot iti arubayan ni Conrado. No kasta, nakagatang ni Conrado iti lugan na. Ay na, nagmayat lakay. Ay na, saan nyo man akita-kitaan? Taamangan no panunutan na nga agbibisin kayo. Layla, umay ka man bit dito'y kusina. Apay ayan, nanang. Naibus ti Laya, ingka man gumatang dita kantina, anak ko. Wananang. Sapay nagngi na tilaya ijay store. Ay na, pangalaak nga itilaya, awan to pa'y layami. Awan mo timagatang dita kantina. Sinursur ko pa'y amin na kantina. Awan magatang mo, tabalitok ita tilaya. Nakangin-ngina. Idi, ipadpadawat dalaang. Adam mo kapag dawatam.
Sigurado, ado ti layan day jay. Asino? Di karubayo Di dalugan na. Ni Conrado? Sigurado nga ikan nakaitisa nga sako, alaya. Umunig ka Layla. Pasensyakan. Mabainak namin kan ka. Ay, umayak la dumawat iti uray basit la ang alaya, Conrado. Sige. Agtugaw ka pa'y biit. Tainak mangala. Pasensyakan Ta nakataptapok ti salasit mi. Conrado, nagdakkel mo't tanto'y balay mo? Kasla agal langugan ti agsaud ito'y. Kwa Layla. Mabalin ka di nga umay ka Arman. Anya? Wen. Umay kanto Arman ije balayo, Layla. Tatang, makiasawa akon. Agkalay sa kami kanon ka ni Conrado. Anyat ko dam. Agasawa kami ka ni Conrado. Kita man dayta. Iso ti bagbagakin ka idipay. Asay saya atem ti panang tratom iti padam a tao. Tadumteng to ti panawan at iti nagibasit mo ket kasapulam tao. Wala ka kalay sa kayawn. Ay nasingpo ni Conrado. Napodno akas Kristiyanaw. Kita makin napakumbaba na anos ken nasingput abaraw. Wen tatang, naamiris ko mat, ano iso ti pakikalay saak, sa anak tong agbabawi. Agyaman na kiti Diyos, ta iso ti impay na para kanya. Saysaya atem ti panang tratom iti padam a tao, tadumteng to ti panawan at iti nagdagibasit mo, isonto ti katakunaynay mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.